Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала. Үтүө сарсыарданнын күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Саргыланнын саргыгыт туругурдун туруккут бары үйэтэ үөрэ-көтө уктабыт күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Итиэннэ бу бириэмэҕэ эһини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччы Аскалон Семенов. Саргылана Горохова бүгүн суббота күн буолар, алтынньы 15 күнэ. Күн сарсын биһиги Сахабыт Республикатыгар ийэлэр күннэрин бэлиэтиибит, итиэннэ Арассыыйаҕа аҕалар күннэрэ буолар. Онон дьэ түгэнинэн туһанан күндү төрөппүттэрбитин, күн күбэй ийэбитин, амарах аҕаларбытын бу буолаары турар бырааһынньыгынан истиҥник сүрэхтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ Саха көрдөрөр иһиннэрэр компания аатыттан. Уонна бүгүҥҥү эфирбит бырааһынньыктааҕы эфир буолуоҕа, олус интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара уонна буоларын курдук субуотаҕа биһиги нэдиэлэ устата көстүбүт, дьон биһирэбилин ылбыт сюжеттарын хатылаан көрдөрүөхпүт. Онон дьэ бу сарсыарданы биһигинниин бииргэ атаарыҥ. Бары билэрбит курдук балаҕан ый балаҕан ый бүтүүтүттэн Мы вместе диэн хомуурга барбыт уолаттарга уонна кинилэр чугас дьонноругар көмө хомуйар штаб үлэлээн саҕалаата. Манна республикабыт араас муннугуттан тэрилтэлэр, поликлиникалар, онно биирдиилээн дьон өйөбүллэрин биллэн туран ас-үөл, эмп-томп, таҥас-сап аҕалан туттардылар. Бу туһунан салгыы сюжетка көрүөххэ. Бу поясной индивидуальный аптечка деген аҕаллым. Сунтаар сэлиэнньэтин олохтооҕо, иистэнньэҥ идэлээх Валентина Алексеева «Мы вместе» диэн хомуурга барбыт уолаттарга, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр сыаллаах үлэлиир штабка бэйэтэ баҕа өттүнэн тикпит аптечкатын аҕалан туттарда. Аптечканы кини сытыйбат, инчэйбэт анал камуфляжнай матырыйаалтан эмп-томп уктарга табыгастаах буоллун диэн сиэптэрдээх гына тикпит. Бу маннык буолар. Эрэһиинэтэ бу аһыллан хаалбатын диэн тута сылдьар буолар. Маннык бинталарын кыбыталлар, перекистэрин кыбыталлар, манна таблеткаларын угаллар, тумахтаан кээһэллэр. Курдарыгар маннык иилэллэр, кэтэллэр. Буойуттарбыт, саха саарыннарбыт айылҕаларын ахтылҕана, дьоннорун көмөтө кинилэргэ дурда хахха хойох буоллун диэммин бэйэм кыра сэмэй кылааппын киллэрэбин. Онно аптечка маннык туох анал карманнардаах, отсектардаах уонна курга иилинэр гына маннык петлялардаах. Онно дополнительный маны эрэһиҥкэннэн эбии туттаран биэрэллэр. Анна Николаевна штаб тэриллиэҕиттэн биир күн өрөөбөккө сүрэҕин баҕатынан үлэлии сылдьар. Штаб хара арыллыаҕыттан өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан тэрилтэлэр, түмсүүлэр, балыыһалар, биирдиилээн дьон эминэн эрэ буолбакка, аһынан-таҥаһынан элбэх көмөнү оҥороллоруттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр диэн санаатын үллэстэр. Миэхэ волонтердар кэлэн сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Баҕаттыларынан ол курдук онтон графикка турар волонтер сүүрбэччэ волонтердаахпыт. Ону таһынан уопсай биһиэхэ тэрилтэлэртэн кэлэн көмөлөһөллөр. Ол курдук били саха статистикаттан анаан график быһыытынан тэрилтэлэр ыыта олороллор. Уонна агатулар студеннар кэлэн баҕаттыларын эмиэ график быһыытынан көмөлөһөллөр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Мы вместе штаб түөрт сүрүн хайысханан үлэлиир. Мобилизацияҕа ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэнигэр «Якутия с тобой» диэн быстах байыаннай хомуурга ыҥырыллыбыттарга бэйэлэригэр көмөнү, ону таһынан психологическай уонна юридическай көмөнү оҥорор. Этэр буоллахха, бу биһиэхэ Орджоникидзе уонугар баар ыстааппытыгар күнтэн күн дьон араас элбэх бэйэтин көмөтүн аҕалар. Биһиги республикабыт нэһилиэнньэтэ араас тэрилтэлэр, оскуолалар, республика правительствота сүрдээх улахан көмөнү оҥоро сылдьаллар. Бу биһи мобилизациянан ыҥырыллан барбыт дьоммутугар көмө оҥорооһуҥҥа араас спальниктары хомуйабыт, Бу ковриктары хомуйабыт, оны таһынан киһи бу ис таҥаһыттан саҕалаан туттар малларыгар тиийэ. Оннуттан самый главный аптечка буллаҕа дии, аптечка эмиэ хомуйабыт. Мы вместе штаб Орджоникидзе уулуссатын онус дьиэтигэр күн ахсын сарсыарда 10 чаастан киэһэ 7 чааска диэри үлэлиир. Хомуурга барбыт уолаттарга, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр штаб республикабыт олохтоохторун өйөбүлгүтүн биллэрэн күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырар. Сардана Худагизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, онтон күн сарсын өрөбүл күнү биһиги дойдубутугар Сахабыт сиригэр Ийэ күнүн бэлиэтээри олоробут. Түгэнинэн туһанан бука ийэлэргэ истиҥ сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун. Бу тиэмэннэн биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Афанасий Васильевич Постников, Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министрин солбуйааччы. Үтүө сырдана. Үтүө Тэттон быйылгы сылы Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев республикаҕа ийэ сылын билиннэрдэ. Сыл устата дьэ бу туох тэрээһиннэр булаар туралларый? Отужу буола тураллар диэн диэххэ наада. Бу сыл саҕаланыаҕыттан былырыыҥҥыттан саҕалаан биһи министерство иилээн саҕалаан бу биһиги министерство буолбатах. Бу туох баар былаас органнара бары улуус дьаһалталара бу бэйэбит туох баар үлэбитин барытын түмүк сүрүннээн бу ийэ ылыгар анааммыт үлэни аҕалаабыппыт. Билигин буоллаҕына тотномну уже бу алтынньы буолла. Билигин буоллаҕына бу сылбыт уже түмүктүүр тэрээһиннэрэ буола тураллар. Ол курдук конкурс бөҕөтө буолбута. Ийэлэргэ аналлаан. Уонна то бу элбэх оҕолоох ийэлэр доруобуйаларын көрдөрөргө диэн туспа программалар үллээн бара тураллар. Ол курдук холобура кинилэр группаларынан хомуйаннар бэйэлэрин доруобуйаларын көрдөрөн, оҕолор доруобуйаларын көрдөрөн, билигин уже бэйэлэрин доруобуйаларын өссө хайдах сайыннарыахтарын сөбүн туһунан билигин холобура доруобуйа харыстабылын линиятынан эмиэ үлэлэр бара тураллар. Маны таһынан то бу былааннаммыт тэрээһиҥҥэ бу анал программа ылыллыбыта, ол программа чэрчитинэн билигин толору мероприятиялар бара тураллар диэн этиэххэ наада. Онтон бу чуолаан эһиги министиэрсибэ өттүттэн туох үлэлэр ыытыллыбыттарай бу сыл устата уонна бу бырааһынньыгы көрсө туох үлэлэр ыытыллыахтарай? Ото биһи министерствобит бу сылга то холобура биир сүрүннүүт министерство буолар. Уопсай бу координация атын улуустарга ыытыллар мероприятиялар бартын сүрүннээн уонна бу бэйэбит испитинэн биһиги министерство иһинэн быйыл эмиэ улахан уларыйыылар бардылар. Ол курдук бу оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөрү оҥорорго биһиги туһааннаах министерство буолабыт. Онон холобура бу улахан цифровизация тематыгар киирэн билигин бу өҥөлөрү барытын электроннай көрүҥүнэн ыларга уонна дьоҥҥо чэпчэтиини оҥорорго холобура заявление биэрэргэ онтон мантан заявление көрдүү дебаттарын курдук биһи билигин сүрүннээн цифровизация темата киирдибит. Онон социальное казначейство диэн билигин бу Россия үрдүнэн улахан мероприятиялар бара тураллар. Ол чэрчитинэн билигин бу оҕо оҕолорго аналлаах выплаталар билигин пенсионный фонд нөҥүө бериллэр буоллулар. Онно улахан уларыйыыны этэр буоллахха бу пенсионный фонд иһинэн фонд социального страхования уонна МС хамыыһыйалара билигин пенсионный фонд аннынан тэрилиннилэр. Онон буоллаҕына биһиги кинилэри кытта быһаччы үлэлээммит биһиги дааннайдарбытын барытын бииргэ холбооммут билигин хас биирдии киһи төһө дохуоттааҕын, кинилэр дохуоттара кыччаабатын туһугар туох өҥөлөрү биэриэхтээхпитин биһиги уже билигин планынан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онтон дьэ бу өрөбүллэргэ биһи күн күбэй ийэлэрбитин эҕэрдэлиир күммүт үүнэр. Ийэлэргэ дьэ туох наҕараадалар баалларый, маны хайдах дьэ чиэстээри дьаҕытай? Ото манна ааспыт сыл бүтэһигэр бу Ил Дархан бэйэтин бу Ил Түмэҥҥэ уонна бу республикаҕа посланиетыгар этэн турар. Манна бу бастатан туран дьиэ кэргэн тематыгар икки иргэ тохтоон турар. Холобура бу тулаайах хаалбыт оҕолор дьиэлэрин тутуу чэрчитинэн билигин үлэ бара турар. Онно билигин бэлэмнэнии үлэлэрэ баранна билигин докуменнары, нормативно-правовой актары уонна проектын сметин документациялары бэлэмнииргэ үлэлэр саҕаланнылар. Бу үс сыл иһигэр бу дьиэни тутан киллэрэммит, манна бу Сахабыт сиригэр, киинигэр Дьокуускай куоракка дьиэ тутуллуохтаах. Онтон иккиһинэн этэр буоллахха, бу эмиэ биир үөрүүлээх сонуну истибиппит ааспыт сыл бүтэһигэр ол посланияҕа биэстэн элбэх оҕолоохтор уочараттарын 5 сыл иһинэн суох гынарга диэн сорудахтаабыта. Ол сорудахтааһын чэрчитинэн билигин бу бүтүн правительство үлэлээн билигин ол уочарата суох гынарга сөптөөх хаччылары көрүнэн билигин бу кинилэргэ биэстэн элбэх оҕолоох дьиэтэ суох дьоннорго билигин ол өттүгэр эмиэ хамсааһыннар таҕыстылар. Холобура бюджекка хаччы көрүлүннэ уонна эһиилгиттэн өссө элбэх хаччы көрүллэн бу кинилэргэ дьиэ ылалларыгар хаччы бериллиэҕэ диэн билигин биһи мэктиэлээн уже бюджекка көрөн олоробут. Онна аны таһынан этэр буллахха биһиги бу былааннаммыт үлэ түмүгүнэн наҕараадалар өтүлүн этэр буллахха, холобура бу материнская слава бастакы иккис үһүс степеннээх материнская славаны билигин көрө сылдьабыт. Маны таһынан буллаҕына бу эмиэ дьон барытын сэҥээрдибит бу герой ийэлэргэ төлөбүрдэри киллэрии туһунан бу дойду президенэ ыйааҕа ылыаҕыттан биһиги республиката эмиэ хамсааһына таҕыстылар. Онно бу биирдии миллиону биэрэргэ уон оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ маннык көмөлөр бара тураллар. Маны таһынан биһиги бу хокуоннары уларытыыга киллэрээһиҥҥэ эмиэ бу дьиэ кэргэнинэн сибээстээн бу үстэ биирдэ оҕоломмут дьоннорго бу нормативно-правовой актары эмиэ көннөрөммүт кинилэр бу дьиэлэрин уоттарын хааччыйарга онно эмиэ үлэлэр бара тураллар тэтиэх умааран. Уонна то бу бу дьиэ кэргэттэргэ эмиэ биһиэхэ бу кочевой дьиэ ыалларга тыа хаһаайыстыба тыа иһигэр олорор ыалларга эдэр ыалларга диэн туспа программаларбыт эмиэ салҕанан бара тураллар. Маан таһынан этиэхпин баҕарабын бу билигин бу кэлэр өрөбүлгэ бу ийэ күнүн кытта Россия президенэ ыйааҕынан аҕа күнэ эмиэ бэлиэтэнэр. Онон булаана манан туһанан холобура бу аҕаларбытыгар тэрээһиннэргэ эмиэ туспа программа ылыллан билигин үлэ бара турар диэн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу республикаҕа ийэ күнүнэн Арассыыйаҕа аҕа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр Афанасий Васильевич бэйэҥ баҕасын ааҕын баҕалыста. Ото ийэлэргэ, күн күбэй ийэлэргэ бу биһиги министерство аатыттан хитэриилээх уоргаттар ааттарыттан барыларын бу кэлэн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Кинилэр самое главное доруобай буоллуннар уонна самое главное бу кинилэр доруобай уонна оҕолоро чэгиэн буолларыгар биһи баҕарабыт. Ол онно биһиги өттүбүтүттэн көмөнү барытын оҥоро сатыахпыт диэн биһи бигэргэ эрэннэрэбит диэн. Олус үчүгэй, оннотон Афанасий Васильевич биһи студиябытыгар ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал. Оннотон күндү көрөөччүлэрбит салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Кылгас тохтобулга бара сырыттыбыт күндү көрөөччүлэр сарсыардааҥы саҥа күн биэри субуотатааҕы таһаарыыта эһигини уруйдуу айхалыы көрсөр. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Люция Нестерова төрөппүттэрин дьикти олохторун туһунан кэпсиирин сэргээҥ. Ийэтэ Саха сирин бастакы шахтер дьахталларыттан биирдэстэрэ буолар. Аҕата Сунтаар оройуонун бастакы хомсомуола. Кинилэр саха автономията атаҕар туруутугар инники күөҥҥэ сылдьыбыт дьоннор буолаллар, ыстахаанаптыы хамсааһыны көҕүлээбит, уоттаах, төлөннөөх олоҕу олорбут дьоннор буолаллар. Биэриини бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрүҥ, сэргээҥ. Отут сыллардаахха комсомол обкомун ыйааҕынан хаха ыччатын көмүстээх Алдаҥҥа ыыталааһын бачыыма күөрэйэн комсомол бүтүн Саха сириттэн комсомолецтары ыыталлар Алдаҥҥа. Бастакы комсомольскай шахтаҕа Косарев аатынан шахтаҕа откатчицанан икки сыл үлэлиир. Аллара шахтаҕа түһэллэр эбит, онно били шахтаҕа шахтердар ойбут рудааларын тачкаҕа уган баран анньан илдьэллэр, ону ол үөһэ таһаараллар быһыылаах тугунан, лебедканан да тугунан да онно курдук өйдүүбүн мин. Күүстээх үлэ. Кини бэйэтин үрдээн кыанар этэ ийэм. Чурапчы улууһун бастакы бочуоттаах олохтооҕо буойун учуутал Степан Кузьмич Макаров төрөөбүтэ 105 сылын көрсө кини аатын сүгэр Чурапчы гимназията араас хабааннаах тэрээһиннэри оҥордо. Сутурҕаата Степан Кузьмич төрөөбүт алааһыгар тиийэн мэҥэ бэлиэ туруордулар. Салгыы сюжетка көрөҕүн. Степан Кузьмич Макаров Саха Маресьева Аҕа дойду улуу сэриититтэн төһө да икки атаҕа суох буолан кэллэр, ыччаты иитиигэ история учууталынан, айылҕаттан талааннаах педагог быһыытынан өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит. Кини аатын сүгэр Чурапчы гимназиятын үөрэнээччилэрэ, учууталлар холобур туттар ытык киһилэрин төрөөбүтэ 105 сылын туолар Үбүлүөйдээх сылын көрсө 105 километри сүүрүүгэ марафон биллэрэн Степан Кузьмич төрөөбүт төрүт сириттэн Сылан нэһилиэгин Улахан Күөл учаастагыттан саҕалаатылар. Марафону салҕыырга Степан Кузьмич үлэлээбит оскуолаларын, коллективтарын ыҥырдылар. Оттон биһиэнэ була сүүрүүбүттэн бу Улахан Күөлтэн гимназиябыты тиийиэхтаахпыт. Онтуппут барыта холбоон 4 километр. Эп ону бары толору сүүрэммит тиийиэхтээхпит. Уопсай охват кыттааччыбыт манна хүббэ түппүт. 15 16 оҕо уонна Усталлар улахан дьон. Бу кэннэ гимназия директора Юрий Слепцов салайааччылаах түөрт киһиттэн састааптаах анал экспедиция тэриллэн Степан Кузьмич сүүрбүт-көппүт алааһыгар Нээтийэҕэ тиийэн өйдөбүнньүк бэлиэ туруордулар. Бу бэлиэбит оттон главнай сүрүн сыала диэн биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар иитэр суолталаах уонна бу киэн туттар киһибит Степан Кузьмич Макаров историятын дириҥэтэн үөрэтэн уонна кини бу хорсун быһыытын, кини олоҕунан киэн туттан кэнчээри ыччаттарбытыгар иҥэрэр сыаллаах ыытылынна. Экспедиция кыттыылаахтара Нээтийэ сайылыкка Степан Кузьмич олорбут дьиэтин, онно баар оччотооҕу кэм кэрэһиттэрэ буолар малы-салы оҕо биһигин көрдүлэр. Ытык киһилэрин аатын үйэтитэр сыаллаах үлэ өссө да салҕанар. Петр Дьяконов, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Ити курдук биһиги улуустарбытыттан олус кэрэхсэбиллээх сюжеттар кэлэллэр. Бу курдук биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалын саамай сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриитигэр биһиги улуустарбытын сырдатабыт, көрдөрөбүт дии канаада. Оннук оннуттан биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын сүрүн режиссера, Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Руслан Тараховскай. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Руслан Игоревич, дьэ, бу театральный сезонгутун саҕалаатыгыт 118 айар жыл болар дьэ. Аан бастакытын дьэ атын куораттарга арыйдыгыт тиэххэ наада бу Россия араас куораттарынан гастролга сылдьан кэллигит ол туһунан баһаалса сиһилии кэпсээрэ ханна ханна куораттарга артыгытый? Биһиги 117 сезоммутун Санкт-Петербург куоракка арыйбыппыт. Онно Александринскай театр диэн былыргы императорскай театр бар. Нуучча бастакы театра. Онно дьэ сезоммутун арыйбыппыт. Онно буллаҕына биһиги Илиир Хоруол уонна Алитуох театрга буолбут түбэлтэ диэн Пиранделла итальянскай пьесаны көрдөрбүппүт. Бу спектакльдер Андрей Савич Борисов туруорбута, биһиги театрбыт уус-уран халайааччыта. Ити спектаклинэн дьэ сезоммутун арыйбыппыт. Онтон буоллаҕына туохха барбыппыт? Калмыкияҕа, Элиста куоракка. Ол онно биһиги Хаарын Хампа күөх кытылым диэн спектаклы көрдөрбүппүт. Ити калмык дьон эһэргэтэ көрдөһүүтүнэн. Уонна эмиэ театрга буолбут түбэлтэ диэн итальянскай пьесаны көрдөрбүппүт. Дьэ ол кэнниттэн Москва куоракка Россия биир сүрүн театрыгар туох Малый театрга көрдөрбүппүт спектакльбитин. Ол онно Иилиир Хоруол уонна Алитет хайаҕа күрүүр диэн романы көрдөрбүппүт. Онтон бу Санкт-Петербург Александрийскай театрыгар дьэ Уильям Шекспир Король Лир спектакльлэр дьэ бастакын Лир Король оруолун толордун. Бу оруол көлүөнэ солбуйсуутун, оннотон манна туох сиэрэ-туома бардай? Оттон бу биһиги бу Саха театрын улахан гастрола темата аата учуутал эн ааккар сүгүрүйэн диэн. Тоҕо диэн ааттаатыгыт диэтэххинэ бу Александринскай театрга биһиги бу спектакльбитин Иилиир Хоруолу биһиги театрбыт улахан худуоһунньугар Геннадий Петрович Сотников каналпыт, ити Андрей Савич Борисовтыын үлэлээбит худуоһунньук буолар. Кинини кытта улахан спектакльлэри бу оҥорон кэлбитэ. Уонна Саха театрын улахан атын таһымҥа кэрдиискэ таһаарбыт улахан худуоһунньук буолар. Биһиги учууталбыт буолар кини. Биһиги худуоһунньуктарбыт даҕаны, режиссердарбыт даҕаны бу учууталлары курдук ханыыр киһибит. Учууталбыт курдук. Ол иһин бу кини аатыгар сүгүрүйэн бу спектакльи анаан көрдөрбүппүт. Кини Иилиир Хоруол бу Шекспир айымньытын худуоһунньук быһыытынан сценографиятын иһин барытын оҥорбута. Андрей Савичтыын. Оннуттан бу Иилиир Хоруол оруолун буоллаҕына биһиги эмиэ Саха театрын үгүс көлүөнэ артыыстарын, эдэр артыыстарын учууталбыт буолар. Ефим Николаевич Степанов Иилиир Хоруол оруолун Андрей Хаустын иккиэн миэхэ сүктэрбиттэрэ итэҕэйэн. Ону мин оттон долгуйан тураммын бу оонньоотоҕум дии. Олус улахан эппиэтинэс буолар. Улахан эппиэтинэс этэ. Онно холобур хас күн оонньообоккун ол Александринскай театрга. Онно ол иһин долгутуулаах поэта да буоллар, оттон туруорулбут туруоруллубут сыалы-соругу оттон оҥоруохха наада буолла дии. Оны иһин буолла оттон төһө да долгуйдарбын оонньообутум быһыанаҕа. Онон хайдараттан эмискэтчи баай этэ. Гынан баран хин бэлэмнэннэм дии. Оннуттан тобус толору көрөөччү бөҕө кэлбитэ. Ефим Николаевич бэйэтэ баар этэ, көрөн олорбута көрөөччү залыттан. Оннуттан миэхэ бу үгүс коллегаларым Ефим Николаевич, Андрей Савич үрдээн көмөлөспүттэрэ. Булҕан бооруолу холобур оонньуурга. Ол иһин оттон иһин эрэллээх оҕустук оонньоотоҕум диэн. Дьэ, бу айар дьыл олус нууччалыы эттэххэ символичнайдык арыллыбыт эбит. Арассыыйа олох саамай улахан аатырбыт театрдарыгар бу Саха театрын айар дьыла саҕаламмыта олуһун кэрэхсэбиллээх. Онтон бу Калмыкияҕа сырыттыбыт диэтигитчи. Онтон бу биһиги Дьокуускай куораппытыгар Калмыкия театра кэлэн ылдьыттахчы. Пожалуйста, ол туһунан кэпсээн. Итиннэ буоллаҕына бу гастролу барытын барытын биһиги директорбыт Петр Тимофеевич бэйэтин бу администрациятын кытта командатын кытта үлэлээн бу хитиспитэ бу гастролу. Оннуттан бу Андрей Хаус оҥорбут спектакльлары бу эргийэн кэллэхтэр дии улахан гастролга. Онно улатты калмыктар биһиги быраатты норуоттарбыт буолла дии. Аймактарбыт кэриэтэ курдук дьоннор уруккаттан биһиги кинилэри кытта билсэбит. Бу иккис сырыыбыт Саха театра Калмыкия барбыта. Онно хаyaабыппыт көрдөспүттэрэ оттон Хаарыан хампаны аҕалыҥ диэн ол иһин Хаарыан хампаны кыалай иккитэ көрдөрбүппүт тобус толору залга. Онтон була бу итальянскай пьесаны буллаҕына бу хаҥарды хаалбыппыт кинилэргэ. Онно кинилэр уус-уран халайааччылара Борис Наминович Манджиев урут оонньуу сылдьыбыт пьесата эбит, бу итальянскай пьесаны Анатолий Васильевка Москва үөрэммит, онно дипломный спектакль быһыытынан оонньуу сылдьыбыт эбит, ол иһин эмиэ иһин билэр пьесата даҕаны, билэр булла дии. Онтон була калмык норуота хаҥа көрбүт инник айымньыны. Ону биһиги холобур бу Хаха театра маннык холунан хахалыыра хахалыыра били спектакльдарынан буолбакка били араас дойду айымньыларын эмиэ туруорар диэн көрдөрдөхпүт. Ону дээн хэргээн көрбүттэрэ. Оны онно 2 күн буолбуппут, ол кэнниттэн тута бардахпыт ол Москваҕа. Оннотон ити обменные гастроли диэн. Оннук. Ол биһи кинилэргэ көрдөрөбүт, бэйэ спектакльбит, онтон кинилэр биһиэхэ бу хассын өйүүн эмиэ үс күнү быһа спектакль көрдөрөллөр, калмыктар биһиэхэ. Хасын бүгүҥҥэттэн хааланар калмыктар биһиэхэ көрдөрөллөрө. Оттон бу театрбытыгар дьэ хаҥа спектакль таххар былааннаах то. Күндү көрөөччүлэрбит хэҥээрэлэрэ буолуо. Оттон бу сезоммут арыллынна. Онтон ити вопроска билин тиийэм. Онтон була ити Малый театрга буолла кэллэхпитти. Онно биһиги Хака театрыгар үгүс көлүөнэ артистар үксэ Щепкин, Щепкин аатынан театральный институкка үөрэммит дьоннор. Ол Малый театр иһинэн үлэлиир институппут. Онно ити эмиэ илиир хоруолунан онно алитет хайаҕа күрүүрүнэн түмүктээбиппит гастролбутун. Онно ол Ефим Николаевич ол малый сценаҕа малый сцена тугугар биэрбитэ оруолун миэхэ. Онно эмиэ сиэр-туом буолбута уонна биһигини үөрэппит учууталларбытыгар онно эмиэ биһиги сүгүрүйбүппүт. Ону таһынан буолла Хабаровскайга фестивальга бу Сергей Потапов спектакле Тимир Басса диэн эмиэ бу Москва кэнниттэн онно барбыттар артыыстарбыт Хабаровскайга. Онно ол фестивальга кыттыбыппыт Тимир Басса диэн спектакльна. Онон үрдээх улахан маннык гастрол буолла. Оннук эбиттэ. Онтон хаҥас спектакль өттүнэн эттэххэ билигин биһиги режиссербут Сергей Потапов Островскай лес диэн, ол аата ойуур диэн пьесатын туруора сылдьар. Ону биһиги театр гранд сүүйэммит, хаччыламмыт ол онон туруора сылдьар спектакль. Ону таһынан буоллаҕына тон биһиги буоллаҕына Андрей Савичтыын Ньургун Боотур диэн операҕа үлэлии сылдьабыт, театр оперы балета. Ол Ньургун Боотур операны бу республикабыт 100 сылыгар анаан Большой театрга премьералыахтаахпыт. Ахсынньы алтыс күнү опера театрыгар. Онтон бу Хаха театрыгар биһиги Сергей Потапов билигин туруора сылдьар. Ойуур диэн айымньыны. Онтон өссө былааҥҥа бааллар спектакльлэр. Ону уус-уран халамтабыт мунньаҕар сүбэлэһэн бараммыт биирдэ дьоҥҥо эһэргээтэрбит буолуо. Онтон бу Мирнэй куоракка гастролга барар соруктааҕа эбиккитчи? Бу туохха алтынньы ый бүтэһигэр Мирнэй куоракка барыахтаахпыт. Спектакльлэрбитин көрдөрө. Онно эмиэ оттон хаччы көрүллүбүтэ. Ол иһин ол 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 линиятынан барыахпыт дии. Онно буллаҕына Карен Хампакёк кытылын ревизор диэн Гоголь айымньытын уонна Алампа олох дьэбэрэтэ диэн айымньыларын көрдөрөбүт. Онно биһиги өттө классическай айымньылары илдьэ бардыбыт. Руслан Игоревич, дьэ күн сарсын биһиги Сахабыт сиригэр Ийэ күнүн, онтон Арассыыйаҕа Аҕа күнүн билиэтээри олоробут. Бу түгэнинэн туһунан көрөөччүлэргэ бу бырааһынньыгынан эҕэрдэҕин, баҕа санааҕын истэбит. Сахабыт сирин ийэлэрин, аҕаларын биһиги Саха театрын коллектива ититик истинник эҕэрдэлиибит. Ийэ аҕа диэн олох оҥкула буолар, дьиэ кэргэн диэн онтон биһиги бу судаарыстыбабыт эмиэ сүрүн сүрүн күүһэ буолар. Онон дьиэ кэргэн тулхадыйбат тутаахтарын ийэлэри, аҕалары бу күҥҥүтүнэн ититик истиннэ эҕэрдэлиибит, доруобуйаны баҕарабыт уонна дьиэ кэргэҥҥит этэҥҥэ буоллун диибит. Дьоттон Руслан Игоревичка студиятыгар ыалдьыттыы кэлбиктиэр барҕа махтал, өссө да үлэҕит таһарылаах буолуннуннуттан биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Өссө биирдэ ити хастарынан бары үөрэ-көтө уһуктабыт. Оннаттан күндү көрөөччүлэр Саха сирин агрооскуолаларын үлэтин-хамнаһын, түбүктээх дьарыктарын туһунан саха аһын туһатын сырдатар күн дэлэйэ биэриигэ бу өрөбүлгэ алтынньы 16 күнүгэр күнүс биир чааска көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хатылааһын чэппиэргэ сарсыарда уону төрдүн биэс ааһыыта тахсыаҕа. Оскуола үөрэнээччилэрин уонна учууталларын сайыҥҥы сыралаах үлэлэрин түмүгүн күн дэлэйэ биэриигэ сэргиэҕин. Биэрини көтүппэккэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания YouTube ханаалыгар көрүөххүтүн сөп. Бу агрошкола буоламмыт, бу биһиги оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн олоххо ордук бэлэмнээх буолаллар. Сайын бу туох үүннэрдибит? Виноград, сок оҥордубут, изюм, мармелад уонна барыанньа. У нас 25 сортов томатов, 10 сортов огурцов. Хас биирдии киһи бэйэтэ агроном буолуохтаах, экономно олорорго, үчүгэйдик, доруобайдык олорорго билиэхтээх диэн. Бу чэйи иһэр киһи чэгиэн буолуохтаах. Буолуохтун. Украинаҕа, Донецкайга, Луганскайга, онтон да атын туһаайыыларга анал операцияҕа сылдьыбыт уолаттар өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр кииҥҥэ доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Ол от ыйыттан саҕалаан кииҥҥэ эмтииллэр, көрөллөр, көҥүл өттүнэн уонна контрагынан байыаннай сулууспаҕа сылдьыбыт уолаттары кытта Екатерина Аммосова көрсөн кэпсэттэ. Инструктор тугу этэрин, сүбэлиирин истэ-истэ уолаттар тренажеру эргитэн, тэбэн атахтарын дьарыктыыллар. Тэтимнээхтик хаамтахтарына, сүүрдэхтэринэ, сүрэхтэрэ тиниргэччи тэбэр, холкутук, киэҥник тыыналлар. Марат Донецкайга, Луганскайга, Мариупольга анал операцияттан бэс ыйыгар төннүбүтэ. Аттыгар миинэ эстэн, уҥа кулгааҕынан куһаҕаннык истэр, мэйиитэ доргуйбут. Реабилитациялыыр кииҥҥэ киириэҕиттэн быдан эрчимирбит. Бу дьарыктаналлара иһин диэн сарсыарда буолар тренажердарга уонна после обеда где-то к трем. Ну, беговой дорожка горячий, ну, в основном. Ну, тоже физические занятия точно. Отжимания, ну, приседания лыгын Мараты кытта Николай эмтэммитэ биэс хонно. Николай анал операция кэмигэр бииргэ сылдьыбыт табаарыһа өссө Украинаҕа сылдьан реабилитациялыыр киини ыйбыт, сүбэлээбит. Билигин күҥҥэ түөртэ иҥэмтиэлээхтик тото аһыыр, биир сиргэ эмтииллэрэ, көрөллөрө табыгастааҕыттан астынар. Бастан киирбите бу төмөр гериңине татты бу билими пәтсә кирбите мага хонук система бу поручей булдум холобура. Хенке организма чувствует бәттә хаданыр. Онна персонал сыгынын иши мана киһә более человеческая холобура. Онна болгомта бар. Болгомтун чувствует. Бары болҕомтону хатаан, кыһаллан от ыйыттан реабилитациялыыр кииҥҥэ 11 байыаннай сулууспалаах доруобуйатын бөҕөргөттүлэр. Как вы себя сегодня чувствуете, Марат? Нормально. Как спали? Хорошо. Уолаттар 12 күн эбэтэр икки нэдиэлэ эмтэнэллэр. Киирээттэрин кытта быраас бэрэбиэркэлиир, уйулҕа үөрэхтээҕэ аттыларыттан арахсыбакка сэһэргэһэр. Биһи буоллаҕына Мария Егоровна Емельянованы кытта бииргэ үлэлиибит. Кинини кытта кини буоллаҕына направляйдыыр биһиэхэ. Или буоллаҕына спецоперация диэбит уолаттар биһиэхэ напрямую звонить гыныахтарын сөп. 34 71 12. Анал операцияҕа сылдьыбыттар ортолоругар буулдьаҕа снарядка таптаран бааһырбыттар бааллар. Бары кэриэтэ уулара көтөн, түлэй түүҥҥэ харахтарын быһа симпэттэр. Кыраттан кыйытталлар, санааргыыллар. Дьонно массаж, электрофизио аппараттарынан эмтээһин, укуол, эм-том аныыллар. В результате вот такого совокупного лечения, да, то есть различных методов лечения, они выписываются уже с положительной динамикой, то есть у них стабилизируется психоэмоциональный фон. фон, да, нормализуется сон, нормализуется артериальное давление, уходит болевой синдром. Николайдаах Марат онон быдан сэргэхсийбиттэр. Николай Анаабыр улууһуттан анал операцияҕа барарыгар ийэтэ аҕата алҕаан, кэргэни үс оҕотунаан долгуйа атаарбыттар. Санаата бөҕө, кытаанах буолан, чиэстээхтик сулууспалаан, атырдьаҕайын алта күнүгэр кыһыл линияттан тахсыбыт. Дыннар генерала биһиэхэ махталын биллэрбитэ. Эһиги биһинибитинэ барс 18 биһине 16 биһинибитинэ биһикилер барс 18 холбуйбуппут оны эһиги бэт заданиягытын выполнили диэбитэ махтал диэбитэ. Майаттан сылдьар Марат биир оннук, чаҕыйар саллар диэни билбэккэ эрэннэрбитин толорбут. Биллэн туран киһи куйахата күүрэр, хас да түгэн сүллэр этиҥ кэриэтэ сааллара. Огонь! Все равно куттанаҕын. Главное, паникалымыахын надо. Онно атыыр бар дьоннорго итэйиэхин надо, во что бы то ни стало. То еттерге онно бар буоллахына, самый чугас дьоннорун эн отделениен, эн взводун. Иккиннери кытта бииргэ эрэ сылдьаан бүттэ онно. Мин отделениер элбэх бай товарыстарда этим. Нууччалар, татаардар, казахтар, дагестанецтар иһин баллара. Бары бирге дьэр этибит, бары бирге коп хаһар этибит. Обязательно порядка фонарик, чаһы надо, умай кылабашик баат ырахтан будук уота көстүбээтиҥин оннук чаһылар наадалар. Таҥас кахапка хылаас таҥас наада то хандах хайында улла июнь ыйдарга биһиги ватниктаах вата таҥаһынан хонор этибит. Холобура тымныы хиктаах климат болан. Таҥас сап осанан компактный иҥин булуон надо. Киһи бэйэтигэр хэптаах. Ол курдук бие холобура видео хоно хаттахпына ыталааннар таҥа хаба хыгынньах сүүрэн тахсыбыппыт ол курдук онно контузия ылбыппыт. Хорсун уолаттар сотору урукку курдук чэбдигирэн дойдулуохтара. Республикаттан көмө да көрүллүөҕэ уонна үлэлээн, хамсаан олоҕу салгыы тутуохтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Маркел Буртаха бэйэтин өйүнэн, санаатынан толкуйдаан таһарбыт кемперэ ырыынакка тахсан айаны, булду, сынньалаҥы сөбүлүүр дьон интэриэһин тарта. Дьоҕус модулу массыынаҕа состорон бэрт дэбигэстик туруоран кэбиһиэххэ сөп. Тобуллаҕас толкуйдаах дьону кытта Нюргиана Егорова көрүстэ. Бу эһи көрөргүтүгэр буоллаҕына кемпер диэн буолар. Манна буоллаҕына жилой модуль олорор үрдүгэр, бырсап үрдүгэр. Онно буолла киһи аллара өттүгэр буолла бу аанна кирдэххэ икки киһи улахан киһи утуйар миэстэтэ баар. Ис өттүгэр буолла биһи арааһынай компоновкаттан оҥоробут. Ис өттүн, например, араас өҥнөөн, дьүһүннээн биэрэбит. Бу көрөргүт аллара өттүгэр орон баар. Ол же орон буоллаҕына хомуллан кини в виде дивана буолар. Бу вариант буоллаҕына жилой модула аллара өттө минус уоҥҥа рассчитанный. Онтон бу үөһээ өттүгэр буоллаҕына дополнительно хайыҥҥы варианыгар эбии икки киһи утуйар миэстэтэ. Бу маны миэстэтигэр кэлэн бараҥҥын аайы күндү устата туруоран кэбиһэҕин, уонна уже бэлэм буолар. Ону узгуду бу ардактан хаххалыыр, уну күнтэн хаххалыыр аналлаах маркиза, тент. Маркел урут уруккаттан бу курдук оҥостон, туттан уһун айаҥҥа турунар баҕа санаатын олоххо киллэрэн, уутун, хаарын, уотун күүһүн киллэрэн бэрт табыгастаах техника биир көрүҥүн 2017 сыллаахха бырайыактаан таһаарбыт. Күн сылааһын иҥэрдэр батарыайа 2-3 күн уотунан хааччыйар. Киһи толору олорор кыахтаах модулугар ол өттүтүөр холобур утуйуохха сынньаныахха сөп эбит буоллаҕына, субу өттүгэр кэллэххэ манна сыалай куукуна арылла түһэр. Аллара баахтаах, онон уунан хаарынан туттуохха, суунуохха, иһити-хомуоһу сууйуохха сөп. Маны тэҥэ оттон бу оһоххо астанаҕын, уонна сынньалаҥҥын олус көхтөөхтүк атаарыаххын сөп. Субу курдук модулю Россия үрдүнэн 5-6 компания оҥорон таһаарар эбит. Уута буоллаҕына обычнай дьиэ курдук тымныы сылаас уулаах буолар. Аллара өттүгэр бырсап аллара өттүгэр баахтаах 100 литре уу киирэр. Оннук же курдук 100 литре септиктаах буолар. Ону, например, мээнэ тохпоххо специально канализация кэлэн тоҕор курдук оннук оҥоһуулаах. Уонна араас варианыгар биһи предлагаем оннук аллара өттүгэр холодильник, например, араас туттар тэриллэри барытын баар гынабыт. Именно маннык буолбахха араас варианнардаах. Иккис биир вариаммыт, например, кыһыҥҥы вариана диэн. Ол кыһыҥҥы вариаммыт уже полноценный. Бу көрүгүт кемпер ден именно кыракый мини ден болар. Кыракый компактный. Онтон кыһыҥҥы вариант именно улахан. Улахан мутер уже биһи проект быт улаханга болла кыһын кыһын минус 5 беске доллар счетту жебет. Уяһына именно в сухом виде ден болар. Олата 305 кило болар. Онтон хәкәй тейдәхенә уже били туттар малгын уктахана 400-405 кило болар. Ол олус кыра ден болар. Например, орто кыра массына иджаджен хөп, например. Кухан холларга, например, би хола бути хөптах иджаджи хөп. Тобуллаас толкуйдаах эдэр дьон кэтээн көрүүлэринэн дьон ордук хааччах кэмигэр бу курдук толору тэринэн айаҥҥа, сынньалаҥҥа ордук наадыйар буолбут эбит. Кемпер биир киһи илиитинэн түп-түргэнник хомуллан хаалар. Модуль ситэн-хотон тахсарыгар дьиэ кэргэн барыта кыттыһар. Рационализатордар оҥоһуктарын Монголия, Казахстан дойдуларыгар таһаарар былааннаахтар. Ульяна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Дойду президенэ Владимир Путин Саха сиригэр кэлэ сылдьар кэмигэр муосчуттар айар бэлэхтэрин ууммуттарын үгүс дьон өйдүүргүт буолуо. Бу айар оҥоһук уустарыттан биирдэстэрэ Сунтаартан төрүттээх Андрей Тимофеев буолар. Кини айар үлэтин биһиги устар бөлөхпүт тиийэн сырдатта. Муосчут Андрей Тимофеев хас эмэ тыһыынчаннан маннык мааман муоһуттан мааман оҥоһугу оҥорон, күн сиригэр көрдөрөн, олус элбэх бэлэх оҥордо. Андрей Тимофеев муоһунан уһаныыга ситиһиитэ элбэх. Бэл диэтэр Архангельскайга тэриллибит Молодые дарования бүтүн Россиятааҕы муосчуттар күрэстэрин кылаан кыайыылааҕа буолан үөрдүбүттээх. Кини сүүрбэттэн тахса сыл Сардаана фабрикаҕа үлэлээн кэллэ, ону кытта муоһунан уһанан эбии дохуот киллэринэр. Тоҕуонта сыллаахха Сардаана фабрика киирбитим үлэлии. Бастаан ювелирынан ылбыттара. Оны ювелир дьамын соседний хоска кострезтара көрөр этим бараммын. Но химер ис испиттен кострез булукпун бағар этим, интерьергетим ювелирдаагар. Дьон оттон үксэ туох мелочтарылалар хэ ордук. Берлог, оберег, ытарга, кулон, брошка хэтини тарылалар ордук. Уран уус сэлии муоһунан хас да тыһыынчаны оҥоһугу күн сирин көрдөрөн төһө эмэ киһиэхэ бэлэх буоллаҕа. 2020 сылга социальнай контракт туһанан уһанар тэрил арааһын ылан улахан махталлаах. 210 тыһыынчаны уу хаччаны той карточка түһэрэллэр. Уонна главное ылбыт инструментын отчет тугунара чек ничем көрдөрөн все туохтан угунна. Инник буламын то сос контракт хүрәмен кыһыңҥа мастерской тоттох марабын. Телгеһебер манна баһайыңга колор билигин дальше сезон биттан уже катанар бу. Андрей 2016 сыллаахха доруобуйатыгар улахан охсууну ылан кэккэ ыарахаттары көрсөн кэлбит. Олоххо күүстээх санаалаах буолан үөрэ-көтө, дьоллоно сылдьарын көрөн киһи үөрэр уонна киэн туттар. Бу кострезный дьэнтэн идэ хайден наха хеп эте даганы хавы улахан тыын вопрос сырыё болар хэ. Биһи просто ки хатанылар кыга хуагыныр кыналынна. Мос хыната. Олин бияка от куоттар инкелелер. Шипа жанар сыллар сурдунан мос. Оны бияка шипаны иналамыт онтон оңортууппа. Сөбүлүүр үлэ, таптыыр дьарык уонна күүстээх санаа биир ситим буолан маннык кэрэ уран оҥоһуктар күн сирин көрөллөр. Мария Кавельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Өссө төгүл күнүнэн бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ үгүрү-сүгүрү буолуохтун эһиги саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин үгүскүт сахалыы Мин таптыыр спутнигым диэн сериалы бары билэ-көрө сылдьар буолуохтааххыт. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэллэ сүрүн оруолу толорооччу Ольга Спиридонова Ника. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, настроениебыт хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй, олус үчүгэй. Онтон дьэ бу сериалга хайдах ыҥырыллан кэллин? Онтон бу сериаллар директордара Марина Пермякова миэхэ эрийбитэ былырыын сайын хүрбэ биир сыллаахха эйиэхэ сериалга уһуллаан ду диэбиттэрин мин сүрүн оруоллара буолу дии санаабытах буллаан ди иккис план оруола им буолу дии санаабытым хөбүлээн буллаҕа дии диэбитим ону главный оруола диэбите да диэтэм эппиэтинэстээх эбиппаҕай эбиппатта диэтэм дьонуттан табыллыа дуо диэбитэ оннуттан оруолуҥ наһаа хаддары ыарахан соҕус оруол диэбиттэрэ холобура эн бэйэҥ образкыттан эн бэйэҥ хайдах бааргыттан олох атын киһини оруол оонньуугун аны тэҥэ те туох сыаналар эмиэ бааллар диэбиттэрэ ыарахан соҕус сыаналар эмиэ бааллар диэбиттэрэ аны сөбүлэһэҕин да диэбиттэрэ онуттан тон сөбүлэспитим уонна бу от ыйыттан хаҕалаан уһуллан киирэн барбыппыт күнүн ахсын. Ол үчүгэй, онтон дьэ бу хас биир сайын уһуллугутта? Аха, үс ый Үс ый кэриҥэ. Аха. Тон дьэ бу сценарийы Дана Сарт сценарийынан оҥоһулунна, онтон режиссерунан үлэлээтэ Лена Эверстова диye. Дьэ хайдах үлэлээтигит сайын тухары? Наһаа үчүгэй буллаа дии. Олох элбэх баҕайы саҥа дьону кытта билсэн, били бииргэ оонньуур артыыстарбын иһин олох билбэт дьоннорум буллаа дии. Олох аҕыйах киһини инньэ билэбин. Ону саҥа дьону кытта билсэн игин наһаа үчүгдүк доҕордоһон, күлэн-үөрэн бириэмэбитин атааран үчүгэй баайы устуу буолбута. Мин санаабартан үчүгэй баа хамаандам устубут этэ дии саныыбын. Бэҥ бу Судаарыстыбаннай эстрада театрын солистката буолаҕын. Дьэ бу эстрада театрыгар эмиэ олус элбэх испиктээкиллэри туруораҕыт, онно эмиэ биир олус бэлиэ оруоллары толорооччугун, үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтаах. Онтон дьэ бу театрга оонньуур уонна бу сериалга оонньуур туох уратылаах эбитий? Төһө ыарахан этэй? Уратылаах, ыарахан. Театрга оонньуурга тутатына холобура ол били ылбыт состояниеҕын хара маҥнайгыттан спектакльга ылбыт состояниеҕын ол тухары дьаһдьаан дебат тади хатыра били биир кэм барытын биир линиянан ыктыбаккаан дьаһдьаан онто киинэҕэ диэн хаста дубльлаах буолар ол иһин ол дубльга били уларыталларыгар били ытыы олороҥҥун ол ытыы сыдьаҥҥын ол состояниеҕын били ыһыктыныаххын наада буолла онтон уот туруорааһына били уһун кэҥ бириэмэ барар ол били он ол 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 тылларгын ол состояниеҕын ол туоххун көрбүккүн истибиккин барытын оннук оҥоруккун наада буолла онтука ыарахан этэ миэхэ. Онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит хайдах ылыннылар бу оруолгу? Дьоннор наһаа дьиҥнээх курдук ылыналлар эбит сөҕө сылдьабын. Наһаа дьиҥнээхтии ылыналлар эбит. Потом миэхэ инник диэн эрдэ тэһэрэппиттэрэ һэ. Уопсайынан дьон саҥарыахтара даҕаны она оруолуҥ да оннук диэбиттэрэ. Эн оруолуҥ киһи наһаа били бэрт чээ диир оруола буолбатах диэбиттэр. Онон бэлэмнэнэ сырыт морально диэбиттэрэ. Һин биир дьон саҥарыахтара, сэмэлиэхтэрэ диэбиттэр. Ону мин морально кырдьык бэлэмнэммитим. Ол гынан баран дьон араас дьон баар буолар эбит. Хэп, ону холобура те сериал уйгуунатын те туохта диэтин мин ону туохта хайабап ол образ буолла дии. Онтон тус олоххо ороостохторунан мин ону олох сөбүлээбэтим холобура киһи тус олоҕо диэн туспа буолла дии. Онтон образ диэн олох туспа буолла. Дьэ бу театр уонна бу киинэ артыыстара маннык курдук образка киирэннэр дьону итэҕэтэр буоланнар бу образ бу кини диэби курдук өйдөбүл үөскээн хаалар дии. Дьэ маннык курдук бэйэҕин бу киинэ артыыһын курдук кинилэр тугу ханыы сылдьалларын кинилэри туох бу маннык дьылҕа күүтэн турарын барытын эккинэн-хааҥынан биллээҕиҥ дьэ сериал Оннук ээ. Онто бу дьэ турукка киирэргэр туох көмөлөһөрүй манна киинэҕэ? Бутун били миэхэ эттэхтэрэ дии хайдах хайдах образтаах бу дьахтар онньугунуй диэн хэп. Уопсайынан миэхэ эрдэттэн эрийэн дэппиттэрэ. Холобура мин били үөрэ көтө сылдьар киһи образтаах буоллахпынан олох атын образтаах киһини онньуохтааххын диэн. Тоҥуй дьахтары онньугун диэн буоллаа дии. Ону буоллаанан хадары миэхэ бастаан ыарахан оҕус этэ. Онтон онтон иһин ылыннаҕым дии уонна образка киирэргэ буоллаанан тохтуур этим. Отон арый да били ыһыллыбакка тоҕуллубакка серьезный баҕайы тохтарга сыаналарга үрдээҕин настройкаланар этим. Артыыстар наһаа үчүгдүк холобура эти Алданын игин Алдан Готовцев көрдөрөн туран хараҕа уулана игин һэ олох мин били холу бэһээ болбу эйлерээкпин болбу серия һэ баны олоробун уна бэйэм били мин аға икки күн икки неделя буолабын диир буоллаам уонна көрө олорон киһим оччоҕуна ытаан киирэн барда мин буоллаана бэйэм ону олорон эрэн мин ону көрөн ытыыгын да ону көрөн мин олох Наһаантык итэҕэйдим дьиҥнээх баҕайы. Дьонно өннүк артыыстар диэн үттээх эбиттэр да. Мен олох ону этэбин эти хайда не оонньугутуй диибин эти. Хайда итинник эһиэхэ бэриллэрий Туох эрэ кистэлэҥнээҕий. Туох кистэлэҥнээххитий диибин һэ. Онтон бу Онтон бэйэм кырдьык чэкэнники иһин оннук тохтуур буолбутум. Хайдах турукка киирэллэрий ити туугунаннар итинник начаасытаан киирэн барарлар игин диир этим. Хэп хайдах дьиктитий диир этим. Хэп онну хайдах киһи ылла да ытаан киирэн барый диэн бат да эмиэ дааны. Чөп баты дьоллоох баты кырдьаҥҥын бат ол образпын эрэ диэханаангын ытаан киирэн барбаппыт ки хадара иһин биир туохтаах эрэ буоллаха тыыгын ди. Онтон ити кэнники бу спектакльга ньуһдьаммын били Тоқтугун эми ытыыбын эменник үөрэҕэ жугу кэммен бар эмискетчи ытыыбын. Онно хин ытыр болпукатын хин кистелеңин билбитим ээ. Дэ дуохха хатар эбите кистелеңе. Маннык образкын аханар эбиккин. Олох андыртык аханным. Хеп аханабын. Жиннәхти олох бу бэбин киһи бэйтин аханыхтаах эбит диһанатым. Хеп бири киһи бэйтин аханан ытыыр ди болохка. Тоҕо тыырый дииллэр бэтте дьоннор. Бири киһи бэйтин аханан ытыыр эбит. Хеп хаама сүрүнэ тинне эбит. Ону мин бэбин ти холобура ти спектакльга ньуху жамын ахынар этим. Мин бу никам бэтте олабын диэт ди. Ото болох атын ту киэби кетен турар боллаам ди. Ол кини киэбигер киирэн ба кинине ханабын. Оннук киирэн барам. Оннук секрета онно хатар эбит. Ахыны бээтир онна туора хоччото хуогайна саныыр. Оннук кыннахынан чехин туора кэлэр быһылаах. Жа қахыс серия боллай, оны қас серия қаллай опсай? Че серия қалла. Бу кэлэн неделеннен бүтүөхтээх, түмүктениэхтээх олорен. Онон түмүктеммет. Биһиги бу алтынньы хүрбэһэттис күнүттэн күн кыһа күннэй диэн ити сериалбыт салгыта болар кинотеатрга. Кинотеатрдарыгар. Кинотеатрга ол иһин алтынньы ый хүрбэһэттис күнтэн топпар кинотеатрдарга бу күн кыһа күн күн кыһа күннэй диэҥҥэ бу сериалбыт түмүктэнэн хаалбат ээ. Сәп сериалбыт итинен бире кадере барта чөй баатык жоллоох баатык түмүктениэх курдук буолан иһэн с подвохом. Ол иһин дьон сериалы көрдөхтөрүнэ. Бу киинени көрөргө киһи каян бу сериалы көрөн баран тиехтаах ту эбетер киинени көрөөт таана. Бу оннук тем болбатах баран көрөккө да хеп, потому что жанры олох атын уларыялар. Лоба бу билигин мелодрама ди, драма, мелодрама, онтон ол онно олох атын хайыскаха кубулар. Мен өндүрбүнен ол же геройдар бар бол, ол киноҕа. Оттон оннук болла, ол же геройдар баалар, онно же кыттыспыт дьон хыджыбыт дьоннор бааллар. Эрээри сүрүн атын линиялаах, олох атын соллаах истээх тун детективный диэххэ буллар ди, детективный. Оттон бу жа эстрада театрыгар өссө туох булаан баарый? Онто бу туохтан гастроллаан ай кэллибит, Москванан да хыртыбыт, бу бүлүү эңгердеринен кэриэн кэллибит, үлэбүһүгэр таптал диэн. Хаңа спектакль болот. Аха, бу хаастаккыбыта. Эме сүрүн оролгонноннюбун. Быйыл вопсайнан наха чөй меха. Таарылар сыл болду. Таарылар сыл. Аха. Өсө ноябрь игаме вопсайнан телевизортен түспөт. Түспетим болу, халаң орорум болу. Оннук болбатах, олох оннук болбатах бу Никаны истен даганы көрөн даганы олох кие хал болбат деп. Сарсын күн сарсын биһиэхэ улахан бырааһанньык болаары турар бу биһиги иэлэр бит күнэ, он арасыяға ағылар бу күнэ. Оны түгеннен туһанан баһалыста бағана. Күн күбей иэлэр битин, бэм ие боларын быһытынан, бири биһи этерге дыннаха чарас эйгелээх наха атын дуухалаах дьоннор бут. Ие болбут дьон ден жолу билбит диэн. Хеп ол иһин бу чарас эйгеҕитин туох тааймаабатын, өрүү эһи оҕолор гут биһи оҕолорбутунан дьоллоох булар булаппыт. Ол иһин оҕолорбут өрүү биһитини үөрдэ көтүтэ хартыннар чэгэ чэттик туруктаах болуҥ, дьоллоох болуҥ. Олус үчүгэй, оннуттан Никаға бу студиябытыр кэлэн ылдьыттаабыктыр барха махтал. Жа онна бүгүнгү берибитин ырыыннан түмүктүүбүт үйэлээх аргыстар диэн ырыыны истиэххэ Елизавета Егорова тылларыгар Айгылан мелодиятыгар Ольга Спиридонова Ника уонна Иван Лаврентьев толоруларыгар. Эмиске саскытыл кериете Эн кирдиң нугараң олохпор Эймеммит мин кутум налыян Эреккес турукка кирбитим Сиронай үйеле харгыстар Ырахтан тардыгар күстәхтер Ол теңе эн сырдык сыламнар. Куоласкар мин кутум оскуяр Эн баргар тулабар чэлгийэр Эйигин түлгыммыт киһибин Таптатым, таптыыбын, таптыгым Сир онна ый, үйэлэ харгыстар Ырахтан тардыһар күүстэхтэр Ол тэҥэ эн сырдык сыламҥар Тардыста уйаҕас сүрэҕим Тардыста уйаҕас сүрэҕим Сир онна ый үйэлэ харгыстар Ырахтан тардыһар күүстэхтэр Ол тэҥэ эн сырдык сыламҥар Тардыста уйаҕас сүрэҕим Тардыста уйаҕас сүрэҕим Эн биһи иэйибит кустуга Күннээҕи олоҕу үтэйэр Сүрэхпит тэтимин истиһэ Ыпырас тапталбыт тоһута Ыпырас тапталбыт тоһута Ыпырас тапталбыт тоһута. Күндү көрөөччүлэр ити курдук Ника уонна Иван Лаврентьев толорууларыгар үйэлээх аргыстар диэн ырыаннан биһиги сарсыардааҥы биэриибитин түмүктээтибит. Аныска эфирга көрсүөххэ диэри.